Om Swastiastu. Alit-alit kelas 6 sareng sami, mangkin alit-alit jagi mlajah basa Bali, materinyané inggih punika pidarta basa Bali. Pidarta basa Bali. Pidarta inggih punika daging pikayunan sané kawedar ring ajeng anak sareng akéh, sané matetujon mangda indik napi sané kawedar punika apang kalaksanayang. Jadi, pidarta adalah pengungkapan pikiran yang disampaikan di hadapan orang banyak yang bertujuan agar apa yang disampaikan tersebut dapat dilaksanakan. Agem-ageman utawi tetikesan rikala mapidarta. Jadi, dalam berpidato anak-anak, ada yang harus diperhatikan, di antaranya wicara, wiraga, wirama, lan wirasa. Wicara. Ngeninin indik topik utawi téma pidarta sané jagi kabaktayang, mangdané prasida nudut kayun pamiarsa. Jadi, wicara ini yaitu tentang topik atau tema pidarta yang akan dibawakan agar bisa menarik perhatian penonton. Selanturnyané wénten wiraga. Wiraga puniki indik semita lan laras sang sané maktayang pidarta. Jadi, ekspresi atau pembawaan orang yang berpidato, nika wiraga. Selanturnyané wénten wirama. Indik intonasi suara sané anut ring punggelan lengkara, mangdané prasida kapiragi lengut. Jadi, tentang intonasi suara yang sesuai dengan penggalan kalimat agar terdengar bagus. Yang terakhir, wirasa. Ritatkala maktayang pidarta kacihnayang antuk rasa, mangdané daging pidarta sané kabaktayang punika prasida nungok rasa nyujuh tuah sang sané mirengang. Jadi, ketika membawakan pidarta, itu dicirikan oleh rasa, agar isi pidarta atau isi pidato yang dibawakan tersebut dapat menarik perhatian orang yang mendengarkan atau orang yang menonton. Selanturnyané wangun pidarta. Wangun utawi format teks pidarta masaih ring karangan utawi surat sané madaging pendahuluan, isi, penutup. Jadi, bentuk atau format teks pidarta itu sama dengan karangan atau surat yang berisi pendahuluan, isi, dan penutup. Indik pidarta basa Bali sida kabaosang kadi ring sor puniki. Ini yang secara umum ada dalam suatu pidarta. Sané kapertama, murda pidarta, artinya judul pidato. Sané nomor dua, pangastuti. Pangastuti puniki salam, Om Swastiastu. Purwaka itu pendahuluan. Wicara utawi daging, isi pidato. Pacutetan nika artinya kesimpulan, pamuput itu adalah penutup. Biasanya di sini berisi salam. Om Santi, Santi, Santi Om. Ya, salam penutup di sini. Wénten tata cara sajeroning maktayang pidarta. Jadi, ada tata cara ketika membawakan pidarta atau pidato. Sané kapertama, pidarta tutur. Inggih punika pidarta sané kawedar sangkaning dadakan utawi nénten madasar antuk pangrencana. Pidarta tutur ini adalah pidarta yang dibawakan dadakan, ya, secara dadakan atau tidak didasari oleh suatu rencana. Sané nomor dua, pidarta sesuratan inggih punika pidarta sané kawedar sangkaning sampun kasayagayang teksnyané. Pidarta suratan itu adalah pidarta yang disampaikan, yang sudah disiapkan teksnya. Sané nomor telu, pidarta arda tutur, inggih punika pidarta sané kabaktayang nganggé ringkesan utawi skema, sané lumrah kabaktayang olih pangénter acara utawi ugrawakya. Jadi, pidarta arda tutur itu adalah pidarta yang dibawakan itu menggunakan ringkasan atau skema yang umum dibawakan oleh pembawa acara atau MC. Luir bebaosan pidarta. Jadi, pidarta yang lain bentuknya itu ada bermacam-macam. Di antaranya Dharma Wacana, Sambrama Wacana, Dharma Tula, Widya Tula, Dharma Suaka, lan Atur Piuning. Sané kapertama wénten Dharma Wacana. Inggih punika bebaosan pidarta sané kawedar majeng anak sareng akéh sané madaging indik sastra agama. Dharma Wacana adalah pidarta yang disampaikan kepada orang banyak yang berisi tentang sastra agama. Nomor dua, Sambrama Wacana. Inggih punika bebaosan pidarta sané kawedar pinaka panyanggra tamiu sajeroning upacara adat utawi agama. Jadi, Sambrama Wacana adalah pidarta yang disampaikan sebagai penyambut tamu dalam upacara adat atau agama. Nomor telu, Dharma Tula, inggih punika mabligbagan atau diskusi. Nomor pat, Widya Tula, inggih punika mabligbagan saindik daging kaweruhan atau ilmu pengetahuan. Widya Tula adalah diskusi tentang isi dari ilmu pengetahuan. Nomor lima, Dharma Suaka, inggih punika bebaosan pidarta sané dagingipun wénten sané jagi kasuakayang. Dharma Suaka adalah pidarta yang isinya itu ada yang ingin disampaikan, sesuatu yang ingin disampaikan. Nomor enam, Atur Piuning. Inggih punika mabebaosan mabasa Bali alus sané nguningayang kawéntenan karya sané jagi kalaksanayang. Jadi, atur piuning adalah wacana dalam bahasa Bali alus yang memberitahukan tentang adanya kegiatan atau upacara yang akan dilaksanakan. Inggih, iriki sampun wénten conto pidarta ngiring ngajegang basa Bali ring sekolah. Nah, teks puniki sampun wénten ring buku paket halaman 56. Nah, niki sampun wénten nggih, bagian-bagiannyané sampun tulis riki. Ngiring ngajegang basa Bali ring sekolah niki pinaka murda, judul pidarta. Sadurung titiang nglanturang matur, pinih riin ngaturang panganjali, Om Swastiastu. Nah, niki baris niki madan pangastuti. Jadi salam di sini nggih di awal. Sembah subaktin titiang majeng ring Ida Sang Hyang Paramakawi, antuk kaledangan Ida mapaica karahayuan sareng iraga sami. Asapunika taler suksman titiang mantukan ring Bapak miwah Ibu Guru, mapaica galah ring para sisiané ngawekasang pidarta antuk basa Bali. Para sisiané sané tresnain titiang sinamian, sakadi sané sampun lumrah kanggén bebaosan ring jagat Bali, yéning Indonesia madué basa daerah, inggih punika basa Sasak, basa Bali, muah sané lianan. Nah, alinea utawi paragraf puniki madan purwaka, pendahuluan. Dadosné, basa Bali punika marupa basa panunjang kabudayaan Bali. Nika mawinan, basa Bali druéné patut kalestariang mangda ajeg ring jagat Baliné. Pitakéné mangkin, Sapasira patut ngajegang basa Baliné punika? Pangawisné iraga sareng sami. Rauh ring para sisia, ritatkala sajeroning yadnya, pitra yadnya, utawi manusa yadnya, sampun lumrah nganggé basa Bali. Taler ring pasangkepan, ring pasar, utawi ring marga, sampun taler lumrah nganggé basa Bali. Yaning mangkin, sapunapi ring sekolah? Sampun ké iraga ngawitin saking mangkin mabaos nganggé basa Bali? Sampunang marasa kimud, ngrasa sisia saking désa, yén iraga ngraos nganggé basa Bali. Nah, alinea utawi paragraf puniki madan daging utawi isi. Isi dari pidato. Patut taler kaangkenin, sawiréh iraga marupa sisia, maduluran jagat Bali punika marupa daerah pariwisata, pastika iraga patut malajah basa sané lianan, upami basa Inggris, Prancis, Jepang, utawi sané lianan. Sakéwanten, iraga nénten dados lali antuk basa padidi, inggih punika basa Bali. Apang basa Baliné tusing punah. Ngiring mangkin iraga sareng sami malajah basa Bali, bisa ngaryanin tulisan marupa puisi, cerpén, pantun, lan nyarengin kesenian sané nganggé basa Bali, apang anak lénan demen lan kayun malajah basa iragané. Alinea utawi paragraf puniki kawastanin pacutetan utawi pamicutet, niki kesimpulan. Suksema antuk galah, dumugi basa Baliné setata ajeg. Om Santi, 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 Om. Nah, alinea utawi paragraf terakhir puniki kawastanin pamuput. Nggih, sebagai penutup niki wénten parama santi. Nggih, punika imba utawi conto pidarta basa Bali. Inggih, mangkin wénten tugas basa Bali. Wénten kalih tugas nggih, sané kapertama, kerjakan buku paket halaman 53 Romawi 1. Kerjakan pada buku latihan soal dan jawaban. Nah, tugas nomor 2, menyebutkan amanat yang ada pada pidarta ngiring ngajegang basa Bali ring sekolah menggunakan bahasa Bali. Tulis pada buku latihan. Ya, amanat ini. Amanat nika pesan yang disampaikan pada pidarta tersebut. Kedua tugas ini dikirim ke Classroom. Inggih alit-alit sareng sami, wantah sakadi punika materi pidarta basa Bali ring rahina mangkin. Miss untatin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.